אמאל זאגט מען עפעס א זאך וואס עס טויג נישט, מען האט יענעם מען האט אים וויי געטאן. אמאל איז דא אונאת דברים, מען האט גארנישט געמיינט, יא געמיינט, נישט געמיינט, ס'איז נישט געגאנגען. איך רעד מיט מענטשן, זיי ווילן זיך איבערבעטן און גיין צום יענעם און מאכן א גאנצע עסק, ער האט מיך דאך באליידיגט, זייטס מוחל. נו, אפשר איז דא א מקום פאר דעם, יעדע זאך מצב איז אנדערש, אבער איך זאג וואס איך טו. ווען איך באליידיג א מענטש און איך האב עס נישט ריכטיג געטון, איך לאך זיך אויס פון די גאנצע עסק. אוי, האסט יענעם באליידיגט, אה, לאז שוין אפ. איך לעב מיט דעם אייבערשטן. אמאל, ס'איז א קלייניקייט, מען קען גיין איבער און זאגן אנטשולדיגט, מען האט עס נישט געמיינט, געענדיגט. איך האב שוין געזען נעוואדעגע זאלן זיך פירן אזוי. איך האב אמאל געזען איין נעוואדעגע געשריבן א צווייטע א בריוו וואס איך האב נעכטן געזאגט, איך האב גארנישט געמיינט, זייט מוחל. און דאס איז דאס. ס'איז געוואלדיג אז מען קען אזוי לעבן. ארום צו גיין, ר' חיים האלפערן פלעג ארום גיין טאג און נאכט, ביסט מוחל, ביסט מוחל, ביסט מוחל, אזוי פלעג ער ארום גיין, איך ווייס נישט צי ס'איז אמת, אבער איינער פון די גרעסטע גדולים אין אונגערין פלעג זיך פירן אזוי, אין די לעצטע דור איז געווען אין אמעריקע א גאון און א צדיק שאין כמוהו, מען זאגט אויף אים אז יעדע מענטש וואס ער האט געטראפן פלעג אים בעטן מחילה, ווייס איך נישט, איך ווייס נישט צי ס'איז אמת צו ניין. אבער ר' חיים האלפערן פון נאווארדיק האט זיך דווקא יא אזוי געפירט, מיט א ווארמקייט, מיט א הכנעה, מיט אן איידלקייט, זייטס מוחל, כ'האב גארנישט געמיינט, זייטס מוחל. אה! דעם נוסח ווי איך רעד יעצט, מיט אזא ווארמקייט, דאס האב איך געהערט אין נאווארדיק, דאס איז דער דרכן של ישראל! צו רעדן מיט אזא ווארמקייט, אזא איידלקייט, דאס איז א אידישע מידה, דאס איז אידישקייט, ס'איז נישט פונקט נאווארדיק, ס'איז אין אונגערין, אין פוילין, איבעראל, און ביי די ספרדים, איבעראל די זעלבע ווארמקייט, א איד איז א ווארמער מענטש, ער איז דאך אן אייניקל פון אברהם אבינו, די ווארמקייט, אברהם אבינו איז געווען א ווארמער איד. א אידן רעדן מיט אזא ווארמקייט און אן איידלקייט, נאר איך בין פונקט נישט אזויפיל אריינגעטון אין די זאכן, צו זיין א ווארמע איידעלע מענטש, ס'איז דא א מקום פאר דעם, און מ'זאגט בעיקר מיט די בני בית דארף מען זיין אזוי, אבער אמאל איז לאו דווקא. פונקט דער נאווארדיגער עולם האט מיר מורה דרך געווען, וויבאלד איך בין איינער וואס רעדט אסאך פאר די עולם, איך בין א איש הכלל, איך ארבעט און איך טוה אסאך און איך זאג איבער אסאך דברי מוסר און הדרכה אין עבודת השם, פאר מיר לאו דווקא דארף איך ארום גיין מיט אזא איידלקייט, א מענטש וואס וויל איבערגעבן פאר די רבים פאר די ציבור דארף אמאל רעדן, איר האט אמאל געהערט ווי רב גריפטא האט גערעדט? הוהוהוהוה, ער איז געווען ריזיג געשמאק, מיט אזא תקיפות, אוי איז דאס געווען געשמאק, א בעסער דרשן אין די וועלט איז נישט געווען ווי ר' מרדכי גיפטא פון טעלז זכר צדיק לברכה, אה, אזוי מיט א שטאלץ, ס'איז דא א מקום פאר שטאלץ שנאמר, דא מענטשען וואס איך טענה זיי האלטן נישט אנצופאנגען זיין איידל, יעצט אויב מען קען זיך נישט העלפן, בלייב ווי דו ביסט, ס'איז א גרויסע, ס'איז א גוטע מידה, ביסט אן איידעלע ווארעמע איד, געוואלדיג. אבער אויב דו ביסט א איד וואס וויל זיך, וואס וויל זיך ווערן א מער שלימות'דיגער מהלך, דארף מען וויסן אז ס'איז דא אן אנדערע, אז מענטשן דארפן אמאל זיין מער שטאלץ, און עס וואלט אייך אסאך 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 געהאלפן. אסאך מענטשן האבן נישט די שטאלץ אויפצושטיין פאר זיך אליין, מען מיינט מען דארף זיין אן עניו, אמאל דארף מען דווקא נישט זיין, מען דארף הדרכה הדרכה הדרכה, אלץ מיט א רבי, מען קען פארבלאנדזשעט ווערן אין וואס מען טוט נאר, א רבי האט מען סייעתא דשמיא, א מענטש וואס איז א קלוגער מענטש, רבי יודא דזשעיקאבס זצל האט מיר אמאל געזאגט, דו זוכסט א רבי? זוך א קלוגע, א קלוגע איד, האסט סייעתא דשמיא, א איד וואס האט שכל, איך פונקט האב געזוכט א איד צו זיין מיין רבי, ער איז געווען ר' דוד לענטשיץ זכר צדיק לברכה, זאל זיין א זכות פאר זיין הייליגע נשמה, איך האב אמאל געשטאנען אינמיטן ביים אין גאס אין לעבן מיין הויז. און איך האב געקוקט ארום און איך האב געזאגט, רבונו של עולם, איך בין דא אליין אין לעיקוואוד, איך האב נישט קיין אוודאיגע רבי אין לעיקוואוד האב איך קיינעם נישט, שטעל צו א רבי וואס ער קען מיר מורה דרך זיין אין עבודת השם. איך רעד דאך אין אמונה און בטחון די עניינים. איז און בכלל די לעבנס פראבלעמען האב איך געשטאנען און איך האב געזאגט, איך בין געשטאנען אינמיטן גאס, איך האב געזאגט אייבערשטער איך וואלט געוואלט ער זאל וואוינען צוויי בלאק אוועק פון מיר, דאס וואלט געווען פונקט גוט. א חודש שפעטער איז געקומען ר' דוד לענטשיץ זכר צדיק לברכה, א יונגערמאן פון לעיקוואד א אין אמונה בטחון אין לערנען אין מידות איז געווען א מושלם איז ער געווען, אבער במיוחד אין אמונה בטחון, א תמימות'דיגע סארט מענטש. ער איז נישט געווען פון די גרויסע קעפ מענטשן, אבער קיין נאר האט ער זיכער נישט געווען, אבער ער איז נישט געווען באוואוסט פון די גאנצע אויפגעקלערטע חברה, אבער אין דעם ענין פון בטחון איז ער געווען ריזיג, מען זאגט אויף אים אז ער קומט צו באצאלן שכר לימוד, אלע האבן געווען די זעלביגע פעקל, ווען ווער בני תורה ווי האבן זיי וואס צו באצאלן, ביי אים איז דער שכר לימוד געווען אויפן טאג. און קיינער ווייסט נישט ווי אזוי, ער נישט ער האט געארבעט נישט די פרוי האט געארבעט, ס'איז גארנישט קיין הכנסה נישט קיין שווער נישט קיין גארנישט, און אלעמאל אין צייט, איז געווען אן איש פלא, איז געווען אן אמת א אמאליגע סארט בטחון, בוטח בהשם, אן אייניקל פון בעל שם הקדוש, געווען א טייערע זיסע איד, און איך האב איינמאל געזאגט אייבערשטער, איין זכר פון אוודאי אבער אפשר ר' דוד לענטשיץ און אמונה בטחון אוודאי און אוודאי איז דא געווען אסאך שבירת המידות צו זיין א חברה מאן אביסל מזכה די רבים איך האב געהאט א גאנצע פראגראם און אוודאי איז געווען א גאנצע מלכות אין פראנקרייך אסאך רביים איך האב זיי אויכעט אמאל גערופען אבער אין נאר אמונה בטחון בום איז דער איד האב איך פונקט אים אינזינען געהאט און א חודש שפעטער נישט מער ווי צוויי חדשים א חודש קען טאקע זיין א חודש איז ער פונקט געקומען וואוינען לעבן מיר און איך בין א גאנצע מייל אוועק פון די ישיבה, א גאנצע אנדערע געגנט, און פונקט ער קומט, און ער איז געווען מיין רבי, און ער איז געווען געוואלדיג, און איך האב געגליכן, איך האב, דער עיקר ביי אים איז געווען תמימות'דיגע אמונה און בטחון, קיין ווארט לשון הרע האט מען נישט געקענט רעדן מיט אים, ער איז געווארן טויט משוגע זאל מען, טאמער איז מען מרמז עפעס א לשון הרע. און זיין גאנצע מהלך איז געווען, ער האט געזעצן און געלערנט כל ימיו, ער האט געהאט צוקער נעבעך, און אלס יונגל נאך, און ער האט געלעבט א געזונטע לעבן ווי א בער, א גאנצע הושענא רבה נאכט, ער האט געמאכט א שפאציר א מייל אוועק צו ישיבה, און שבועות ביינאכט א גאנצע נאכט מיט כל מיני גבורות. גבורה! א מתמיד עצום איז ער געווען, ער האט געטון זאכן למעלה מן הטבע, און ער האט, און ער איז געווען קראנק, און זיין פרוי איז אויך געווען עפעס כל מיני זאכן, און ער האט געהאט בטחון איך גיי האבן א טייערע משפחה בלי עין הרע, דוכט זיך פערצן קינדער, כ'ווייס נישט גענוי. אלע געזונט בלי עין הרע, ער האט בטחון, מען וואלט געזאגט דער טאטע איז נישט געזונט, די מאמע, די קינדער ממילא, איך האב בטחון אלע זענען געזונט, וכך הוה. נורא ואיום די כח פון בטחון, מען פלעגט זיך אויסלאכן פון אלע פראבלעמען, אה, אייבערשטער קען אלעס טון, זכות יגן עלינו, אה, וואס ער האט מיר געהאלפן, ער האט געהערט, ער האט געהאט אן אויער פאר א צווייטע, אה. נו, ויהי היום, ויהי היום, האט ער געהאט א שריפה אין זיין הויז, און איך האב געזען ווי ער שטייט זיך דארטן במנוחה, אזוי ווי לא, ס'איז נישט זיין הויז, ער האט זיך אויסגעלאכט, און די גאנצע הויז האט זיך פארברענט, מען האט געראטעוועט אפאר זאכן און דאס איז דאס. יעצט וואוינט עס שוין נישט לעבן מיר, אבער איך בין נישט נתפעל, ער האט געדארפט וואוינען אין א ווייטע ארט לעבן די ישיבה, וואס צייטווייליג איז דארט דארט, אבער איך בין מיט מיין בטחון, און אפאר חדשים שפעטער. מען בויט אים א נייע הויז פונקט ווייטער צוויי בלאק אוועק פון מיין הויז, נורא ואיום וואס בטחון קען טוהן, איך האב אים אמאל געזאגט דו ביסט א דו האסט נישט קיין בחירה, איך פיר דיר, איך דאווען און איך דו קומסט צו מיר, נורא ואיום, כח פון בטחון, איך האב אזויפיל הנאה געהאט פון אים, אזויפיל גוטע צייטן. מיר פלעגן זיצן צוזאמען און לאכן אויף אלע די פעקלעך און די טבע פון מענטשן, מען האט אזויפיל געלאכט צוזאמען, און געלאכט און געלאכט, ער איז געווען גאר גאר א הייליגע איד, ער האט אסאך געטון פאר מיר, איך קום אים די אייבערשטער זאל אים העלפן אין יענע וועלט, זיין א מליץ יושר. יעצט, מענטשן פרעגן מיר וואס טוט מען ווען מען האט פראבלעמען, און מען האט יענער וויי געטוהן און דער וויי געטוהן, און דאס טויג נישט און יענץ טויג נישט, איך זאג, איך לאך זיך אויס אינגאנצן. און איך קען א יונגערמאן וואס האט געהאט א זון, ער איז געווען א 16 יאר אלטיגע זון, א מורד, א שטארקע, וואס מען דארף זיך האנדלען מיט אים, א גאנצע קלוגע, א גאנצע חברה-מאן, און דערוויילע, און ער פלעגט ליידן פון אים, ער פלעג אליין זאגן זאכן וואס ער זעט נאכדעם האט נישט געטויגט, ס'האט אים וויי געטון, וואס פארוואס האנדלסטו אזוי מיט די זון? האב איך אים געזאגט, טראכט גארנישט, גיי שלאפן, זיי מסיח דעת כאילו לא היה שום דבר, און יעדע מאל די אנדערע טאג האט ער געהאט א נייע וועלט, מ'האט געזען בחוש. מ'האט בטחון גייט אלץ אוועק, און איך לעב אזא סארט לעבן, ווען איך, ווען איך האב דא א פראבלעם מיט א מענטש, איך זאג אייבערשטער דו וועסט מיר שוין העלפן. כ'האב אמאל געהאט א מעשה. וואס האט וויי געטוהן א מענטש, פונקט דער מענטש האט געקומען און איך האב פונקט געהאט א געלעגענהייט צו טוהן אים א גרויסע טובה, ס'איז אלץ בטל, און איך האב דאס כסדר, איך האב א חבר וואס האט מיר געזאגט ער האט אמאל געווען, ס'איז געווען א מחלוקת צווישן צוויי רבנים, און ער איז געווען אינמיטן, לאמיר זאגן ראובן און שמעון, און ער איז געווען ראובן'ס א נאנטער חבר, און ראובן האט זיך געשלאגן שטארק מיט שמעון, און עס איז געווען געפערליך, און אבער ער האט זיך נישט איינגעמישט, און איין טאג שמעון, ער איז א פשוט'ער יונגערמאן, א טייערער יונגערמאן, אבער א פשוט'ער מענטש. און יענער, ער גייט אין גאס און ער זעט שמעון, און ער האט נישט געטראכט און ער איז דווקא געגאנגען אין די אנדערע גאס, כאילו ער וויל זיך מרחיק זיין פון שמעון. אזוי האט עס אויסגעזען, ער האט זיך געכאפט, וואס האב איך דא געטון? איך בין א מחזיק במחלוקת, וואס האב איך דא געטון? איך האב גארנישט געמיינט. אבער עס איז צו שפעט, דו האסט שוין געטון. קומט ער צו מיר און ער וויינט זיך אויס די הארץ, און מבזה געווען א תלמיד חכם, ער גייט אנטקעגן איבער און איך גיי פונקט די אנדערע גאס כאילו איך וויל זיך דערווייטערן פון אים, און זיי האלטן אינמיטן פון א הייסע מחלוקת, און יעצט מיינט ער אז איך בין אויף יענע זייט ווייל איך בין יענעמ'ס חבר, וואס זאל איך יעצט טון, איך האב זיך אויסגעלאכט, וועסטו זען וואס די אייבערשטער קען טון. פינף יאר שפעטער האט דער רב. געווען אדם חשוב עד מאוד, דער רב איז געווען ביי א חתונה, און מען האט געקליבען דעם רב צוזאמען מיט דער יונגערמאן זאל זיין עדי קידושין צוזאמען. ס'איז אינטערעסאנט, האבן זיי געווען צוזאמען פאר די קידושין און פאר די יחוד, מען האט זיך געווארן פרייליך צוזאמען, מען האט זיך געמאכט נישט וויסענדיג, און בסוף פאר ער איז אוועק פון דעם. פון דעם רב מיט אזא פריינטליכקייט, זאגט ער דעם רב, איך האב אזויפיל הנאה געהאט צו זיין אן עד קידושין, איז א גרויסע זכות, ובעיקר צו זיין צוזאמען מיט דיר. נורא ואיום! וואס דער אייבערשטער קען טון, ווייל אמאל מאכן שלום צווישן אידן האט ער געמאכט, ס'איז געווען מאדנע, ווייל דער רב איז געווען א אדם חשוב מאוד, און דער יונגערמאנטשיק איז, געווענליך ווען מען מאכט א איידעם דארף עס שטימען, ביידע די זעלבע מדריגה בערך, און דא איז נישט געווען די זעלביגע, אבער דער אייבערשטער האט דווקא געמאכט אזא מצב כדי די מענטשן זאל זיך צוזאמען קומען און ער זאל קענען זאגן אזא זאג וואס איז שוין מהפך געווען דער גאנצער פראבלעם, האט ער שוין נישט געדארפט זיך איבערבעטן ווי א נאר, און שפארט זעהט אז א מענטש האט בטחון ער לאכט זיך אויס און לאכט זיך אויס די אייבערשטער וועט שוין העלפן, און איך האב די זאך ווייט, יענער וועט שוין באלד זיין מיין בעסטער חבר. און אזוי איך גיי אייך זאגן א מורא'דיגע מעשה, ווען איך האב געהאט א מומע א טאנטע, און זי האט געהייסן רעבעצין כץ, און זי האט זייער ליב געהאט מיין פעטער ר' מאטל כצ'ס דריטע אלמנה, דאס איז געווען מיין מיין פאטער'ס שוועסטער, א טייערע פרוי א צדקת, האט זי מיר אמאל געזאגט א מעשה, זי האט געהאט אן עלטערע ברודער, פנחס האט ער געהייסן, ער איז געווען א צדיק יסוד עולם, וואס מען זאגט אז סטייפלער פלעג אויפשטיין פאר זיין זון, ווייל דו ביסט זיינס א זון, אוה, ווייל דער מענטש איז געווען אן ערליכער, ער איז געווען עוסק אין חברה קדישא'דיגע זאכן, און ער איז געווען ערליכקייט אליין און ערנסטקייט, און ער איז געווען א חסיד פון די געוויזשניצער רבי, א מענטש וואס מען האט געקענט אויף אים, א מענטש וואס דרייט זיך מיט א רבי טאג און נאכט. בפרט א איד ווי ר' רעמעניו קאפיטשניץ, עס ווייזט זיך אויף אים, ער ווייסט דאך שוין וואס מען טוט יע וואס מען טוט יענ, ניין דאס איז שימוש תלמידי חכמים איז די בעסטע זאך אין די וועלט. איך קען א איד, רבותי איר קענט חולק זיין אויף מיר, איך די געזונטהייט, איך קען א איד, ער איז א גרויסער גאון, אבער ער איז געווארן א גאנצע כח אין כלל ישראל וואס איז זעלטן, און אלע ווינדערן זיך אויף אים, און ער איז א גרויסער תלמיד חכם, זיין חברותא האט געזאגט אויף אים פאר צען יאר האט ער קיינמאל נישט געקומען שפעט פאר די ערשטע סדר, און ער האט געהארעוועט אין לערנען ווי אן אמת'ער בן תורה ווי עס דארף צו זיין, אבער די צווייטע סדר האט ער פארברענגט צייט מיט אן אדם גדול ונורא, איך גיי נישט זאגן ווער, אן אדם גדול ונורא, אבער נישט סתם אן אדם גדול, א מענטש וואס קען מורה דרך זיין, א מענטש וואס ער האט געהאט א רבי, א מענטש וואס מען קען האבן פון אים, און ער האט זיך געדרייט מיט אים די צווייטע סדר, יעצט איך בין נישט מייעץ אז יונגעלייט זאלן טון אזא זאך אזוי שנעל, יש ויש, אבער אמאל, הא הא, האב איך אים אמאל געפרעגט, האב איך אים אמאל געפרעגט, וואס זאגסטו וועגן דעם? וואס דאס איז א גרויסע ביטול תורה, האט ער געזאגט, צוליב דעם ביטול תורה בין איך היינט וואס איך בין. נישט פשוט. זאג איך נאך א מעשה. מיין שווער, ר' אהרן ראטמאן זצל, איז געווען א תלמיד פון מנחת אלעזר. און דער מנחת אלעזר, ער האט אים געגליכן ווי א זון. און ער האט געווען א פעסטער תלמיד. דער מנחת אלעזר האט נישט געגליכן ווען ער האט געדאווענט שחרית, האבן די קינדער געווען, די האבן געווען אינמיטן לערנען. האט ער געוואלט זען ווי דער רבי דאווענט שחרית. אבער מען נישט, א בחור דארף לערנען, דער רבי האט נישט געגליכן ווען מען מאכט פון אים א רבי, דאן לערנט מען גארנישט, מען בלייבט א פויער, אבי מען טוט, אבי מען קוקט אויפן רבי, דערווייל לערנסטו גארנישט, וואקסט אויס אן עם הארץ, אבער מיין שווער האט דער רבי געהאלטן פון במיוחד, ער האט געזאגט ער איז אנדערש, ער מעג קוקן, פלעג ער קוקן יעדן טאג א האלבע שעה, און יעדן טאג א האלבע שעה פלעג ער זען ווי דער רבי דאווענט שחרית. און דאס האט אים בייגעשטאנען, האט ער פארלוירן א האלבע שעה לערנען, אבער דאס איז אנגעטוהן, געזעהן דער רבי, איז ער געווארן אין די מלחמה צייט, זיינע חברים האבן נישט געווען שטארק אנטקעגן די נסיונות הזמן, און ער, מיין שווער האט מיר געזאגט, ער איז געווען מונקא טאבאר, ער איז געווען דארטן ביי די ביי די אונגערישע, ער האט מען האט אים געציפט די פאות, געציפט די פאות טאג און ער האט נישט, ניין. קיינער גייט נישט שנייען מיין פאות. מען האט אים חוזק געמאכט און ער האט זיך אויסגעלאכט פון זיי אלע, האט ער געזאגט, דער כח פון זיין רבי, מנחת אלעזר, דאס איז געווען דער כח. יעצט, ס'איז נישט אזוי פשוט אז א בחור זאל פארמאכן די גמרא און ווערן א גאנצער חסיד, בכלל נישט פשוט, ס'איז סם המוות! מען פארמאכט די גמרא, מען ווערט א גאנצער פרומער, וואס טוסטו? הרג'סט זיך אוועק, ס'איז אן עוולה, מען טוט נישט די זאכן. איך קען אנדערע חסידות וואס זענען מער אריינגעטון אין זיכוי הרבים אפשר, און מער אדער אנדערע זאכן, אבער ס'איז דא א תקופה אין א מענטש'ס לעבן וואס יעצט לערנט מען, לאזט אפ, זיי נישט א צדיק. אלץ קען מען טוהן, לויפט מען צום מקווה, אפשר איז עס אנדערש, טוהן חסדים, א גאנצע בעל צדקה, אלץ יצר הרע. מיין רבי רבי ישראל קאנאריק האט מיר אמאל געזאגט, איך האב געווען אביסל אזוי, ער האט געדארפט האבן חיזוק, האט ער מיר געזאגט הלוואי הייתי אז ותורתי שמרה, זיי נישט אזא צדיק, אבער לערן תורה, גמרא! זיך נישט דאס א יצר הרע, ס'איז א יצר הרע פארמאכן די גמרא א יצר הרע, ר' יענקל גרינוואלד ער איז געווען א פסיכלאג, און ער איז געווען דער גרעסטער אין מיינע צייטן וואס דער דער משגיח ר' נתן וואכטפויגל האט געהאלטן פון אים עולם ומלואו, ער איז געווען אדם גדול ממש, משמש געווען, משמש געווען דער סטייפלער. מיט ר' אברעמעניו קאפיטשניץ האט ער געזאגט אויף אים פלעג ער דאס זאגן טאמער טאמער האט איינער א בחור געהאט פראבלעמען און ער האט גערעדט פון גיין צו די ארבעט ווייסט וואס ער האט געזאגט? אהא גאנצע באלעבאס ווערסטו דא! אבי נישט לערנען. אגב, פסיכלאג דארף פארשטיין, איך קען א מעשה ווי ער האט געזאגט א בחור, דארפסט אביסל פארמאכן די גמרא, שפיל אביסל, טו עפעס ווייל יעצט האלטסטו נישט ביי דעם. אה, איז געווען אן ערנסטע בחור, און ברוך השם ער איז צוריקגעקומען און געווארן א גרויסער מצוין, אבער יעדע פאל איז אנדערשט, אבער בדרך כלל מען פארמאכט נישט די גמרא אזוי שנעל. מען בלייבט ביים לערנען, מען שפילט זיך נישט ארום, יצר הרע, יצר הרע, יצר הרע. אבער ס'איז דא א צייט וואס די יצר הרע איז אויף יא לערנען, דערפאר דארף מען האבן א רבי. אמאל, איך שפיל זיך ארום אמאל מיט אנדערע יונגעלייט, איך שפיל זיך ארום, איך בין אביסל א שאפער, איך קען א יונגערמאן אזא מתמיד, הלוואי אנדערע אזוי, ער ליגט אין לערנען מיט אלע כוחות יארן און יארן, א גאון עולם ער קען אלעס, מען קען זאך, איך גלייך אים איבערצוזאגן מיינע ווערטלעך, ווייל ער וועט מיר שוין לאזן וויסן צו איז ער יא גוט, נישט גוט, ער איז נישט קיין פיינער מענטש, א פיינער מענטש איז נישט אזוי פיין אלעמאל, ווייל ער קען. ער קען, מען ווייסט נישט ווי ער האלט, ער וויל זיין א פיינער מענטש, אבער דערווייל מיין שטיק תורה איז גארנישט ווערט, ווייל ער דארף זיין א פיינער מענטש. אה, ס'איז גוט, ס'איז גוט. איך וויל איינער א ריש לקיש. רבי יוחנן האט געוואלט האבן א ריש לקיש, וואס זאגט דו ביסט נישט גערעכט, דאן קען מען זיך פארבעסערן. תלמידו יותר מכולם. קען זיך דארף נותן לב לתרץ. איז דער יונגערמאן, איך שפיל זיך ארום מיט אים, און איך גיב אים אמאל א זאג, און איך גיב אים אמאל, דו ווייסט, זאג איך אים, ער ליגט אין לערנען, איך בין דיר סובל, איך האלט דו ביסט א פיינער איד, אבער נעבעך צו מוסר האסטו ליידער נישט, דאס איז נישט, אבער איך, רבותי, איך מאך נאר וויצלעך, מער נישט, איך קיבעץ מיט אים, איך מאך א געלעכטער ווייל איך ווייס וואס די עולם זאגט וועגן מוסר, איך ווייס ווען א בעל מוסר האט געזאגט ר' נטע קאזלוויץ ער מוז לערנען מוסר יעדן טאג אויב נישט איז ער אויס מענטש, ער מוז עס לערנען, דאס האלט אים, אבער ער זאגט ער טוט עס נישט ברבים ווייל די וועלט זאל אים נישט אנקוקן א בעל מוסר, אה, בעל מוסר. איז איך בין שוין אביסל עלטער, אלס בחור ווייס איך נישט איך וואלט געטון אזא זאך, אבער יעצט איך מאך פרייליך, איך לערן דווקא מוסר, און איך מאך אויב דו לערנסט נישט מוסר, נעבעך, דו לערנסט נעבעך, אוי, לערנסט גמרא תוס' יום ולילה, נו זייער פיין, אבער מוסר וואס איז מיט דיר? א רחמנות אויף דיך, איך רעד מיט א שטאלץ, און איך האב אמאל, איך האב געפילט איך האב געווען אביסל צופיל מיט א שטאלץ, איך האב אים אפשר באליידיגט. די וועלט פארשטייט נישט אז יעדע מענטש איז היינט פאפיר, מען דארף זיך היטן נישט צו זיך ארום שפילן, איז אבער איך האב בטחון אז ווען איך טו עפעס נישט אזוי די אייבערשטער וועט מיר העלפן, ויהי היום איך זע ווי ער לערנט און איך גיי איבער צו אים, דו ווייסט איך דאס איז די צווייטע מאל איך זאג עס צו א יונגערמאן, ווען איך זע ווי דו לערנסט האב איך אזויפיל הנאה! ס'איז א מחיה! און היינט איז ער מיין בעסטער חבר, אבער, וויל איך זאגן עפעס, דער יונגערמאן, אלע קוקן אים אן אזוי ווי ער איז דער גליקליכסטער מענטש אין בית מדרש, און ער איז טאקע, אבער פונקט ער ווייסט נישט פון דעם בכלל נישט, ער האט געזאגט אזוי, איך זע אויס אזוי מיט א קנאק, ער ווייסט בכלל נישט, אלע זיינע חברים קוקן אים אן מיט קנאה! קוק ווי ער לערנט, ער שטייט העכער ווי מיר אין בית מדרש, אלע קוקן ארויף אויף אים, קוק ער איז דער גרויסער מתמיד, דער גרויסער קנאקער, הארי שבחבורה, און איך בין נעבעכל, איז אלע פילן זיך לעבן אים ווי עפעס נישט, און ער פונקט כאפט בכלל נישט ווי ער זעהט אויס, ער האט מיר אליין געזאגט, וואס? האב איך אים געזאגט, זאלסט וויסן איך האב דיר יעצט געטון א גרויסע טובה, זאלסט וויסן דו ליגסט צו לערנען אזוי געשמאק, און דו זאלסט וויסן אז דער אורחות צדיקים זאגט אז מען קריגט א טויזענט מאל מער שכר ווען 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 מען לערנט מיט א געשמאק, ווען מען לערנט מיט א שמחה, טויזענט מאל מער שכר! ווען מען האט א שמחה, דערפאר די יצר הרע, ווען דו האסט א פראבלעם, איז יצר הרע רעדט פון דעם טאג און נאכט, מען טראכט אוי, כ'האב געטון אן עבירה, כ'האב געטון דאס יענץ, ס'איז אלץ מעשה יצר הרע, בדרך כלל, נישט אלעמאל, אמאל איז עס כדאי צו טראכטן וועגן עבירות, אבער בדרך כלל, אבער ווען מען טוט א מצוה, האט ער מיר געזאגט, און נאך מער, געזאגט א גוטע ווארט, איך האב אים געזאגט, קענסט שוין באלד ווערן א בעל מוסר, האט ער מיר געזאגט, און ווען מען זאגט גוט און מען זעט נאר גוט, ווערט עס נאך בעסער, ווען מען זעט נישט גוט ווערט ערגער, און איך האב צוגעלייגט, דו ווייסט אמאל אז א מענטש פאטשקעט מיט זיין עבירה, מאכט ער די עבירה אפיציעל, וואס טוסטו? יאלא סטאפ! ביסט שוין 17, ס'איז אן אנדערע שמועס, אבער ארום גיין א גאנצע טאג, קוק וואס איך האב דא געטון, קוק וואס דא געטון, מאכסט די עבירה אפיציעל, יעצט ביסטו אן אפיציעלע עבריין. וואס טוסטו? וואס טוסטו? טו נישט די זאכן. ביסט אפיציעלע צדיק ביסטו. און טאמער טוסטו עפעס איז ווערט דאס א מום הווה. אזוי דארף א איד קוקן אויף זיך, נישט א גאנצע טאג זיצן אויף די עבירות, ס'איז א מעשה שטן. סיידן האסט א תכלית איז אן אנדערע זאך. אבער בדרך כלל דאס איז א מעשה שטן. זיץ נישט, זיץ טאג און נאכט און לערן מוסר. קוק וואס א מתמיד דו האסט מיר געמאכט אייבערשטער, קוק ווי אלע קוקן אויף מיר ווי איך לערן מיט אזא געשמאק, איך דאנק דיר, ווער טוט דאס? איז דער לערנען, ס'איז רחמנא לצלן, ס'איז ס'איז א חילול ה', מען מאכט מען מאכט א געלעכטער, ווייסט וואס עס מיינט א בן תורה, מען האט נעכטן געווען צוזאמען די לעיקוואדער עולם איז צוזאמען געקומען אין פילאדעלפיע, איז געווען אזא שיינער מעמד עד מאוד, און ווער האט דארטן געווען? האט מען גערעדט אז מען איז נישט מחשיב די תורה וואס מען לערנט, בכלל נישט, אז ס'וואלט געווען כדאי צו מאכן א קביעות יעדן טאג, יעדן טאג, איך לערן דאך, איך לערן דאך, איך לערן דאך, און טאמער גייט עס שווער איז דאך א הונדרעט מאל בעסער ווי ווען ס'גייט נישט שווער, ווער מאכט אזא סדר, אזוי וואלט געווען כדאי צו מאכן, אז איך האב נישט געוואלט גיין, איך האב נישט געוואוסט זאל איך גיין זאל איך נישט גיין. כ'האב מיר געקויפט א ticket, און איך האב עס פארלוירן, איך האב שוין באשטעלט א ride, מיטאמאל פארלוירן די ticket, האט זי געזאגט, איצט גיי איך נישט. מיטאמאל קומט איינער לויפן, א צווייטע ticket געקויפט, א צווייטע ride, האב איך גיי געגאנגען. איך גיי וואס דער אייבערשטער וויל, ס'איז געווען געוואלדיג געוואלדיג, וואלט איך נישט געגאנגען וואלט איך געזאגט דאס איז די בעסטע זאך נישט צו גיין. איך האב איך געלערנט מער, וואלט און איך האב יא געגאנגען, האב איך געזאגט די בעסטע זאך אז אידן גיט כבוד התורה, אידן זענען פרייליך וואס זיי לערנען, מען גיט א כבוד, מען האלט פון עמלי תורה, ס'איז געווען אלץ כדאי צו געבן מער שמחה, יעצט האט דער גאנצער לעיקוואדער עולם א טויזענט מאל מער שכר פון זייער לערנען, פארוואס? ווייל זיי געמאכט א גאנצע עסק פון דעם וואס זיי זענען בני תורה, אשרי חלקם וגורלם.